nangchingki nangnelo lapen message ta nangchat nangnelo puke chinilo. Athe neke keduk-et athare lapen tangka maha le kedolang ma. Lasi thangnat ta nangpi thekthedetlo. Nangle nangtini non puta nangtini un-edetlo. Ne nangpulo ke aphrang pen ta ne hem duk-o puta nangchethanlo. Nangsi keduk keplang ke ebhalo sita nonke pi apotsi prekjaklo. Aphrang ason ke kalidet. Aphrang asonte phone nangchingki longle te to thekthe pubo. Nonke pi apotlo nangtinidet ke. Lasi aphrang ason chingki pemelo na. Lasi please pen nangkorek tha. Nangsi le arjulongle pulote do masi thekthe. Lasi nangkorek tha itum aphrang ason kachinghon ason non ta chinghonlo na. Please ne Sarmon Ronghang ho. Arju-ik tha. Labangso a-story ke Sarmon Ronghang pen Phurmili Teronpi akai lamolo, alanglitum ahok akai alamolo lake. Lapen neli kesoi abang Robinson Rongpi. Lapen chokche lele don ke nanglitum diya pu pusi ning thelo, kardom.